Гӕды ӕмӕ хъаз. Раджы-ма-раджы уыдис ӕмӕ иумӕ цардысты гӕды ӕмӕ хъаз. Уыдон афтӕ хӕлар систы, ӕмӕ ӕнӕ сӕ кӕрӕдзи цӕрын нӕ зыдтой. Исты-иу куы ссардтой, уӕд сӕ иу се ннӕмӕ ӕнхъӕлмӕ касти, цӕмӕй йӕ иумӕ бахӕрой. Гӕды цуан кодта суртӕ, хуымтӕ, сӕрвӕттӕ, ахста гӕлӕуты, мыстыты ӕмӕ сӕ ӕнӕхъаз нӕ хордта. Хъаз дӕр ахста доны кӕсӕгты ӕмӕ сӕ ӕнӕгӕды нӕ хордта. Фӕцардысты афтӕ бирӕ рӕстӕджыты хӕларӕй. Иу бон та цуаны фӕцыдысты. Фӕлӕ сын рӕстӕг схъызыди, ставд их уарыди ӕмӕ сӕ быдыры цады цур ӕрӕййӕфта. Хъаздонмӕ багӕпп кодта ӕмӕ йӕ зӕрдоны бамбӕхста. Фӕлӕ гӕдыйы ӕрдиаг ссыди. Хорз фӕнады гӕды. Фӕскъӕвда хъаз сурмӕ рахызти ӕмӕ йӕм гӕды хыл кӕны. Хорз ӕмбал афтӕ нӕ кӕны. Дӕхи сӕр бавӕр ӕмӕ мӕн ныууадз. Нӕ, гӕды, загъта хъаз. Ӕз дӕуӕн дӕтты паддзахы кӕрц агуырдтон ӕмӕ йӕ не ссардтон. Фӕлӕ мӕ цӕстытӕн ӕрцъынды рӕстӕг нӕ ратдзынӕн, цалынмӕ дын ӕй ссарон. Хорз, зӕгъы гӕды, ӕрмӕст мӕ ма фӕсай. Ацу донмӕ, бацагур ӕй. Ӕз фӕнады дӕн ихтӕй ӕмӕ афынӕй кӕнон. Хъаз донмӕ бахызт. Кӕсы доны бынмӕ, агуры дӕтты паддзахы кӕрц, цӕст нӕ цъынд кӕны, фӕлӕ йӕ нӕ ары. Ӕнӕ кӕрцӕй та йӕхи равдиса, уый йӕ нӕ фӕнды. Гӕды дӕр кӕсы ӕнхъӕлмӕ. Хуыссы хъарм арты фарсмӕ ӕмӕ фырӕнхъӕлмӕ кастӕй нал хъал кӕны. Ӕдзух ӕй фынӕй кӕнын фӕнды. Хъазта фырагуырдӕй джихӕй баззади доны хуылфмӕ гӕсгӕйӕ, ӕмӕ йыл ӕмбисонд баззад. Хъазау донмӕ кӕсынӕй баджих. Уыдон ӕрцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕрут, цалынмӕ дӕтты паддзахы кӕрц хӕццӕ кӕна гӕдымӕ.